Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to you, my dear friends. Today I am telling you an Arabic story. By this story, you can learn some new words, some new adjectives, some new nouns, and some new verbs. This is the best way of learning language. First, I will read Arabic text, then I will read Arabic text with English translation. Please pay attention on this lesson. العصفور الصغير كان خالد يلعب في الحديقة فجأة وجد عصفورا صغيرا على الأرض جناحه مكسور أمسك خالد بالعصفور الصغير اعتنى خالد بالعصفور حتى شفي وطار في السماء بسعادة العصفور الصغير العصفور الصغير العصفور means the bird. الصغير means little. العصفور الصغير the little bird. كان means was. خالد is a name. يلعب is a present tense. يلعب means playing. في means in. حديقة means garden or park. فجأة means suddenly. كان خالد يلعب في الحديقة. كان خالد يلعب. Khalid was playing في الحديقة in the garden. كان خالد يلعب في الحديقة. Khalid was playing in the garden. فجأة means suddenly. وجد means he found. وجد is a past tense. عصفورا means a bird. على الأرض means on the ground. جناحه means his wings. وجد عصفورا صغيرا على الأرض. He found a little bird on the ground. جناحه مكسور. His wings are broken. جناحه means his wings. مكسور means broken. جناحه مكسور. His wings are broken. أمسك خالد بالعصفور الصغير. أمسك is a past tense. أمسك خالد means Khalid caught. بالعصفور الصغير the little bird. أمسك خالد بالعصفور الصغير. Khalid caught the little bird. اعتنى خالد بالعصفور. اعتنى is a past tense. اعتنى means took care. Khalid is a name. اعتنى Khalid took care. بالعصفور means the bird. اعتنى خالد بالعصفور. Khalid took care the bird. حتى شفي means until. شفي means he was recovered. حتى شفي until he was recovered. وطار is a past tense. وطار means he flew away. في السماء means in the sky. بسعادة means with happiness. وطار في السماء بسعادة and he flew away in the sky with happiness. Dear friends, if you learn something new by this video, please write me in comment box and don't forget to subscribe, like and share. مع السلامة إلى اللقاء. سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك.